Hér í Árbænum stend ég fyrir utan það sem við fyrstu sýn virðist vera ósköp eðlileg bílasala. En ekki allt sem sýnist. Því að þessi bílasala í raun spítali. Og þessi bílasali læknir. Spítalanum var nýlega breytt í bílasölu til þess að reyna að lokka miðaldra karlmenn til læknis án þeirra vitundar. Við náðum tali á Guðlaugu Gunnarsdóttur yfirlækni á spítalanum. Já, fólk var að kvarta yfir því að karlmenn á heimilum væru mun ólíklegri til þess að fara til læknis og leita sér hjálpar. Þannig að við brugðum á það ráð að endurinnrétta spítalan sem bílasölu. Nú geta fjölskyldur farið með karlmennina á heimilinu í tjekk. En þeir halda auðvitað að þeir séu komnir til að skoða bíla. Þess geggjaður. Já, og kraftmikill. Já. Herðu, hósta aðeins fyrir mig. Ha? Hósta aðeins? Já. Byrðu, af hverju? Nei, bara gott að vita. Herðu, sérðu flautuna? Já. Sætt, mann! Vá, jöfnvöld, þetta flott. Þú ert ekkert smá flottur í þessum. Nei, veistu það ekki bara? Jú. Segðu mér, hvernig eru hæðirna hennar? Ég mjög spennt fyrir þessum bíl. Já, æðislegt. Hann geggjaður. Algjör draumabíl. Já, frábært. Heyrðu, þá máttu fara úr buxunum og setjast þetta á borðið hjá mér. En ekki einhverjar siðferðisspurningar sem vakna við að blekkja fólk svona? Auðvitað væri best ef að þessi samfélagshópur færi til læknis. En svo ekki, þannig að eitthvað verðum að gera til þess að koma auga á sjúkdóma sem að hægt að fyrirbyggja. Fyrirgeðu. Þetta nauðsynlegt ef maður bara að skoða bíla? Já, bara 6 mínútur í viðbót.